Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onora muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde ARSA dá Mog bagir dormiyani mare Mongdur uttore larái óiye dé iín odda Bangladecór mare boraduri Rohingya ókkolore Indiattún fargarái dedde iín odda, ziín Bangladecór armi asé, ítara Mog bagir daháit ókkol dóijje dé iín odda, ar kessú Rohingya koumor kemor mare soledde hálotor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumore ektorfiya polisi solaiyóre lagatar ziín Bormar hókumote zulum goittó héttun aró dhabol goríyoré zulum ottasari ókkol gorédde yiánolla buliyóre Rohingya koumor sukór fanittún bair óiye dé ziín niki Rohingyar nojuwan ókkol asé, ítarar bafma mari félaiye, bái boinain mari félaiye, zaga zomin hári loi félaiye, hár ekkán hótom goríyoré tará girós kualadde yiánoré wapes loibolla buliyóre becabeci Rohingya ókkol endilla mili zuliyoré Arakan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre zibá banaiyé, íbar fous ókkolor torfóttun Mog bagir gáñthi ókkolore tuwai tuwai endilla hámla ókkol gorédde yiánoré ARSAr torfóttun elan gorédde yiánoré yó dahá za. Aró goto ek háfta foijjonto ARSA loi Mog bagi loiyóre Mongdur uttore larái ókkol becabeci ek háfta foijjonto soler en hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttun hoódde hoór, ziín ARSAr torfóttun hotá hoibar ejazot asé buli hoi Twitter account ar diba niki Telegram channel asé, ibá mariyó uggúa video zibáre Mongdur uttore ekkán Mog bagir gáñthire kobza goijjé buli hoi tuillé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá, zibá niki tarár elannama mutabek 20 tarík September 2025 din, ziín niki ARSAr Special Operation Force, SDF, ziín niki asé, ítarar torfóttun Mog bagir gáñthi ekkánre sairó dhagottú gíddi tarár uore hámla goijjé, ar ziyán niki zaga Yiling Zong buli hoiyóre zaga, ziyán niki Bangladec odda Bormar mailor kúñça pilar nombor 50 asé dé yiánor dháke endilla becabeci mukabela ókkol óiye, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal goijjé endilla óiyor yó ór. Baade endilla mukabelar mare ARSAr torfóttun ekkán gáñthire kobza goijjé buli hoi tarár torfóttun video uggúa niyalaiyé dé ettún dahá giyé. Aró ARSAr official zibá niki spokesperson asé, íbar Telegram channelor hoó mutabek, endilla tará ek háfta foijjonto becabeci mukabela goijjé Mog bagi ziín asé ítara. Endilla din bodin fous ókkol Mongdur doóinottún uttoror híkka aníleyó, ziín niki ARSAr báiyain asé, hítarare muútor juab diyé buli hoiyóre yó endilla tarár torfóttun hoór. Ar endilla becabeci fous ókkol aileyó tará ziyán niki gáñthi asé yiánoré basai nofaré, endilla hoiyóre yó hoór. Baade ziín niki endilla Mog bagi ókkol asé, laráir douranor mare 50 zonor uore moijjé endilla yó hoór, 15 zon ziyata dóijje hoór, baade 38 zon foijjonto zohóm óiye, aró héndilla basi asé dé hítara hé duror mare dáiye goi endilla yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítarar hóbor mutabek Enchong, Chowlung ziín niki fara ókkol asé, iínor mare ARSA dá ARSUr dormiyani mare larái ókkol ónor zoriya ziín niki Murung farar Murung ókkol asé, baade Samma ókkol asé, endilla ziyán niki Enchong odda Chowlung ziyán niki fara asé, iínottún cótacóti manúic ókkol Dhuiyu ziyán niki fara asé, yíanor dháke dhuke zaiyóre farattún niyoli sára loiyé goi endilla hoi Mogor midiya ókkolor mazé lekédde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki héndilla gáñthi hámla gorí kobza goijjé buli hoiyóre ziyán loiyé, yíanoré kessú yó hoódde, éçe militarir háli goijjá zaga, Mog bagi no táke, yíanor mazé héndilla óiye dé, eno hoór kessú yé, ar kessú yé hoódde, héndilla direct kiyólla furai diyé, yíano hoór, ar kessú yé héndilla lac ókkol kiyá dahá no zar en hoó, dui ekzon lac dahá zadde, héndilla yó hoór, yáni ki, ziín bout dhilla bout zone hoitto dhilla goríyóre hoódde hísafe, tarár torfóttun zendilla hoiyé, endilla onorár muúntu aññí házir goijjí, onorá buzí faijjó buli acá goromor. Ar Bormar jenosaidor zulumoré bordac gorí no fari, házar házar Ruáingga ókkol Bangladecót sófor goijjé dé goijjé, beca beci Ruáingga ókkol dhákor dec India ziyán niki asé, yíanoto beca beci sófor gorí giyé, héçe yó Bangladecóttun aiccé buli hoiyóre, ze niki bekanuni Indiyar mazé táker buli hoiyóre Ruáingga ehón toóitta 40,000 foijjonto aiccé dé, ettún tin borat gorí dui borat ziyól hána foóñiccé, kessú endilla oinno mikká giyé goi, ar kessú endilla Bangladecór mazé fargaraiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla ze niki Mog bagi asé, itará lagatar Arkanor mazé zulum gorédde yíanolla wafes ó zai no farer, endilla Septembor 18 tarikot dá 19 tarik dui dinor mazé 12 zon foijjonto Ruáingga ar héçe bútore Bangladeci ókkolo milaiyóre, ze niki Indiyar Border Security Force, BSF asé, itarár torfóttun bolazuri Bangladecór héçe endilla 12 zon foijjonto Ruáingga loiyóre aró Bangladeci ókkol loiyóre bolazuri fargarai diyé, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziín niki endilla bolazuri fargarai diyé dé hítararé, hás goríyóre ziyán Moulovi Bazarot dá, Naogaon, ziyán niki border point asé, iínottún fargaraiyé, ar ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, itarár torfóttun ziín bolazuri Indiyattún Bangladecór héçe fargaraiyé, yían Bata Mural Fan Punji ziyán niki asé, yíanottún fargaraiyé goto hailla 6 baze 30 minitor mazé buli hoiyóre endilla hoiyé. Ar endilla ziín niki fargarai diyé, héçe bútore zentarattún niki identity card nai, refugee status card nai, hítararé toóitta police station or mazé verify goríbolla buliyóre saik gorér, ze niki verified register card asé, refugee card asé, ítaralla kemor mazé duñrai dibo. Zentarattú niki refugee status card nai, ítara yáto saza háibo, yáto bout dhilla muckilati ókkol loi tarattún samna gora foribo buli hoiyóre yó hoór. Ar endilla mojbur Ruáingga ziín niki asé, ítarattún yáni kanuni honó ekkán identity proof no tónor zoriya hár mikká beca beci duk tokolif ókkol far, ar hítararé repatriation goríle yó tarár ekkán honó ekkán future dahá no zar. Ehón Arkanor mazé beca beci lorai ókkol military council Mog bagir dormiyanit ar ARSA dá Mog bagir dormiyanit beca beci soler buli hoiyóre yó hoiyé. Ar 2025 Me macor lotiyóre 1800 foijjonto Ruáingga Bangladeci ziínoré Indiyar hókumotor hotá mutabek bekanuni endilla Bangali ókkol Indiyar mazé goille dé, ítararé añára fargarai didde, en hoiyóre Indiya agagura ehónor thaimor mazé agagura operation ókkol solar Bangladeci buli hoiyóre, ziín niki Musolman asé ítararé Bangladeci, Ruáingga óileyo Bangladeci buli hoi, Bangladecor mazé fargarai didde yíanoré duniyar torfóttun endilla condemn ó gorér, baade yar age yó endilla doriyar murili ze hodún Ruáingga felai diyé, endilla yó beca beci asé. Ar Ruáingga ókkolor kélaf Indiyar mazé kanuni torika loiyóre ekkán dá kes no goré, zedún zulum gorér iín kanunor baáre gorédde buli hoi Indiyar ukil ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki Ruáingga ehón kemor mazé asé, ítara beca beci duk tokolif loiyóre zindigi gorér, ar wafes zaibaró honó ekkán mouka no dekér, ar ziín niki lekáfora goijjé, ítara beca diya endilla taráre uite marer, ite marer bána ektiyar goríyóre transit kemor mazé goliyóre bidecor mazé resettle óibolla endilla acá goríyóre boi táikke. Ar kessú ziín niki maiyafuain ókkol asé, endilla din hoiccá maiyafuain asé, gorib maincór maiyafuain asé, ítara ham goríyo nofarer, ar nizor biya gora foredde óite gile héndilla nizottú thiañ yó hama fore, beça eggúa kina foredde óite gile beça yó kinibólla manúic íbaye ham, maiyafua íbaye hamó gorí nofarer, osóde ham goillé maiyafuainde ham gorí nofarer buli hoi, moloi ókkole taráre saf der. Endilla hálotor mazé maiyafuain híin ó beca beci ocántir mazé asé. Ar endilla Malaysia, Saudi Arobottún endilla honó uggúa fuaye ítarar loi kontak goillé endilla ziín niki mouka faiyóre, taráttun zendilla mone hoó endilla goríle ítara kessú nohói, ejazot di íinor mazé bodnam ói zagói de, zendilla óibo goi Rohingya ókkol bodnam ódde yíanor yó dahá zar. Hás goríyore ziín niki endilla Bangladecór kemor mazé ziín Mog bagir dalal ókkol asé, ítara endilla kemor mazé thaime thaime ódde hálot híinor babote Mog bagir hañsé thaime thaime zanai de. Ar bout dilla lobi gorér Mog bagilla buliyóre endilla ziín niki Mog bagilla asan ó ar Rohingyalla tokolif ó endilla hodún ham ókkol gorér. Fúañti fúañti ziín niki Bangladecór Sitangor eriyar fara zaga ókkol asé, híinor mazé yó Mog bagir membor ókkol beca beci endilla boni giyé goi, ziíne niki héçe training diyóre Arkanor mazé foóñsa, beca diya samanot tara ókkol endilla Arkanor mazé foóñsa, ar hána finar cis ókkol logistic zedún niki asé, iínoré Bangladecóttun Arkanor mazé foóñsa de yíanor endilla information ókkol faiyóre, ziyán niki Bangladecór military ókkol asé, ítara hás gorí uggúa special operation ziyán niki Sitangor Kendanainc ziyán niki asé, Kendanainc buli hoi thon ziyán niki asé, yíanor mazé special operation uggúa cúru goijjé, zibár mazé Arkan Army ziín Mog bagi hoó, ítarar membor sózon foijjonto átiyar, bom, guligula bade main bom ókkol loiyóre dóri faijjé buli hoi. Ziín Bangladecór army asé, ítarar torfóttun Bangladecór midiyaré hoiyé de ettún zana giyé. Ar Bangladecór armyr report mutabek ziín niki dóijje, ítara hás goríyore ziín niki drug lord, yáni ki nicár dabai bese de badcá zibá niki Tuemiya Naing asé, ítar faátir Mog bagi zibá asé, íbar loiyóre taalukat asé, ar híbar membor buli hoiyóre endilla ekerar goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar e kamiyabi yíanoré endilla Bangladecór ziín niki operation ókkol soladde héçe cánti goríbar, hefazoti entezam goríbar, zaga iínoré kontrol goríbar Bangladecór military ókkol asé de ítara furafuri imandarir sáte zimmadarire adai goijjé de yíanoré duniyar muúntu daháiye buli hoiyé. Ar ziín niki bekanuni network ókkol asé, iínoré hótom goríbar decóre wada dir endilla hoiyóre Bangladecór armyr torfóttun hoódde yíanor yó zana za. Ehá, ziín niki Mog bagir membor ókkol Arkanottún endilla Bangladecór mazé dabai goittó aiyé baade Bangladecóttun endilla cíñor banaiyóre táikke de ziín niki asé, ítara zettót mazé age zendilla azadir sáte gurafira gorí nofaré, ar endilla fúañti fúañti saman ókkol foóñsai nofarér bar Mog bagiye ehón Bangladecór hókumotor uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagadde yíanor yó dahá zar. Fúañti fúañti nize bazi midiyar muúntu aiyóre Tuemiya Naingaye ziín niki Ruáingar átiyar dóijje de faáti ókkol asé, ítarare endilla Mongdur uttore hámla goríbolla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole hoiyé de, yáto tuáñra guñça loi nofaillé Mongdur uttore óile lo, zeddúr faro héddur goríyore lo, endilla hoiyé de yíanolla buliyóre, ehón Mongdur uttore ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol asé, iínor mazé hámla soledde aijja ek hafta foijjonto óiye, ar pablik ókkolor yó tará sai saiyóre marer, ar ehón pablik ókkolor nola gola bon gorí felaiyé, ar ziín niki ARSAr membor ókkol asé, uggúa dá no táfan saf goríyore hótom gorí felaiyum buli hoi, tarár midiyar torofóttun duniyar muúntu elan goillé yó, dronor hálot mutabek sailé, e kafer hín din bodin moredde endilla beca beci asé, ar héndilla ziín niki Ruáingar murubbi ókkol asé, ítara hoódde, Rohingya koumoré azadi kamiyabi dibo de híyan Allah, Rohingya koumolla Allah baade ar kiyó nái. Yíanolla hárek zone Allattún dua goró, ar nizor uore ódde zulum híinor Allaye ekkada cántir rasta dahái de de, héndilla goríyoré hár októt Allattún dua goró buli hoi Rohingyar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.